A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhiru 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Ikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jasambah kami kepada sugalun ninik mamak nan gadang basa betuah. Kepada angku-angku alim ulama suluh nan tidak kunjung padam. Angku-angku cadak pandai pasak jukung kuang di negari. Maka nak salangkuk ganok nyolah dubalang joam panglimo parik dalam pagaran kokoh bunukan duang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun silasiah lalai kepucuak silaronyo. Indak bainggo jo babateh bukan basibak jo basisiah di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du adapun kemudian daripada itu Allah dan menjadi buah persambahan. Pihak dek kami rang balerong pimpinan datuak para patiah. Lah lamo taragak jo takana nasa diati nanta pandam kau aribatin nanta simpan kinilah baru talabuahnya. Komahkanlah samo mamak calia. Pita kaset sadang balenong batu tua selingka adat itu nanutang dilansaikan. Disusun-susun diatok, dikarang diatua panjang lalu dituang karekaman. Tanama namo studio etan di jalan perak kosong di dalam ranah kota Padang. Satantang tema nan diangke alamai sasarang kato. Ialah kepada calon penghulu tuneh pimpinan di nagari kandidat pucuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam kaset bungkuihnya pitaruhayah berisi pasan namanah. Dilaiya kepada anak dibatin untuk orang banyak. Langsung disampaikan dek angkuyus tetuk perpatiah Kumandan Balerong di Jakarta. Joko diindang di paberai dietong dikaji-kaji raso lancang kami ke tengah mak. Sebab balah dia itu pangulu banyak nan betuah, tuangku banyak nan kiramai, dubalang banyak nan sati. Rumi barundiang jinan pandai bak makan dakik mituo. Tapi walaupun nan bakian mak, saguruah-guruah hari nan kapa dilawi jo, sarusuah-rusuah hati nan bana disabui jo. Maka dijambokalah sepanjang tangan dijuluak sepanjang galah disabui sadonan dape. Alang jo kekek bari makan barilah makan kaduonyo sangka tegantuang-gantuang jo. Panjang jo singkek diulehkan kok tak sampai apa kadayo tenggang dek mamak je bicaro. Akhir kalam sudahan kato. Kalalawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah. Kok gawa tolonglah timbang kok doso ampuna labiah. Kami nan bukan cadak pandai ilmu di Allah tersimpannya. Ko lamah mohon dibilai tando penghulu sandiko. Dilubuak terentang pukek kanailah anak ikan rayo. Duduk lasutan nare-arek kami kemulai babarito. Bismillahirrahmanirrahim. Manolah nak kanduang janyo ayah. Kamari-mari ya nak duduk adorun jangan kadisabui. Ayah ingin bamuko-muko basurah batu tua panjang makato bamuti-muti. Nak lapeh sesak di dado nak lansai utang tabaya. Janno takalang-kalang jo ibarat duri dalam kuku bak tulang di karongkongan kini malah ayah lapatkan. Wang kenalah tau juona, dalian sakah keadaan stantang badan diri ayah. Umua semakin larui juo bahari bajawe sanjo, lah sirah cayo muntari menunggu luluih ketabanam. Tubuh lapuak kudarai abih darah dingin batin lakan dua perhatian dalam mupuda. Sugolu pasak lebih ranggam, satiok kabe lebih lungga, serak basirai jo bagian itu nalazim pada alam. Apuna lazim pada alam,
dahulu inyo tiado, kudian baru nyuado, akia nyalanyap tak basiso. Joko dilihat kenan lain nak, dipandang-pandang dalam camin umuayah ndak kalamo. Antah beko, antah barisu ajadulah datang menjapui nan punyo tibo memanggil. Dari tanah suri ke tanah pulang kiasa mulo jadi dunia balipe anyolai. Dek sabab karena itu nak, menanti aja belum sampai tarago nyawa dalam tubuh salagi yang turunannya. Nak ayah sudahkan karang ko cinto nak lansai bangkalai kasih. Sayang nak tibu digunjainyo sinan salasai palangkahan. Onak kanduang sibiran tulang ubek jariah palare damam sidingin tampa di kepalo. Buah hati limpo wakuruang gantuangan nayah jubundo. Anak mudo salempang dunia sumarak kaum caniago pamenan suku orang sikumbang bungo kakambang di nagari. Dangalah melah elo-elo nak simakkan bana nyato-nyato. Nak jaleh makna paham nak sayah sasaran kato. Pilihi sadonan tasera kampuangkan kok nyata ganang. Ambiak nemboneh ketinaman dan hampo bialah ini. Manolah nak kanduang ayah. Dalam sapakan dua nangkona, kabar berito ayah danga curito sayah dalam kampuang apalah bunyi pekabaran. Kan yo berdiri rajo sepakai alam, berdiri pangulu sepakai kaum. Baitu undang dalam adat tabuhu atakabe arek sampai kini alun berubah. Mako di dalam kaum pesukuan nan babuku bakaratan nan basimpang basapiahan. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan. Murai tak ado nan bakicau ranti yang indak pada tiak lai. Konon waang kadigadangkan nak memaci tampuak jo tangkai pucuak pimpinan pesukuan. Iolah pangulu tu namanya. Bulan sawa tahun dimuko di hari bayak bulan bayak. Ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik pun tarang ajuang balaya di musimnya. Sinan lah halek jadi pancang tagak merawa dalam kampung gaba-gaba baradai panjang. Malatih badia pusako bagua tabuh larangan tando orang kadang nayak nobat. Maku dilapeh kulan siang kanagari dibantai ka bau panjang tandua. Di saat kutuk itu nak dialek jamuan adat di sanan gala dilewakan. Anak ayah jadi pangulu orang gadang basa betuah. Gadang di payuang sepataga basa di dalam pasukuan betuah pulau di nagari. Alhamdulillah bayaklah itu syukur ni'mat pada Allah sanang layah mendangannya. Balah bana senang hati nak dek malin nindak tabaco kan dek tukang alun talukih kan rasu mandi di anak sungai nan bak rumput di timporinai. Namun salampih daripada itu nak jokok dibaliak bak memanggang kalau diulang bak menyapuh dinok lalu dimanuangkan. Siko tagamang hati ayah takucui runggo wati bundo sabab balah dek itu nak. Nyato bak pantun-pantun orang apalah bunyi pantunnya. Si saliah mengkuto ameh mendaki mudiak kilangan. Lah buliah mangkonya cameh mendapik raso kailangan. Mangko itu ketua ayah. Sepanjang nan ayah tahu suriah si pasin dalam adat contoh nan sudah di nagari. Adapun nan kemenjawe warih pangulu bukan orang sembarang orang pilihan dua dalam. Nan rimbun rampak jo adat babuah labek jo pusako. Mandeh kayo bapak batuah mamak disambah orang banyak. Mako kok dibandiang-bandiang diuku ado ke badan diri wa angko. Jauh lah panggang dari api nak. Awak gapuak tabawa lama kok tinggi ditunjang rueh lagak di baju palasuran gadang jo bareh rang bandua. Pitih sayu sekolah tangguang ilimu wa kurang-kurang pengalaman marape alun. Tapi baisi buah pantun. Sakalai ambiak kesalendang pembawa nak turun mandi. Yo adai awak mangapalang. Yo sarak jauh sekali. Kok mahapi basi jo bilah bikoyuang. Tak baban batu digaleh upah tayawik kabau pincang raso membulang tiap patah. Siko tacame hati ayah. Tapi pulona. Banyak pituah nan badanga tuturan murang cadiak pandai apalah bunyi nasihatnya. Nyampang nan luak lai kata timbun nan munggu makanan tajak paham yoranah pelikuan. Sinan tabantang jalan rayo alun nan jauh tak tajalang. Ayah yakin nak
Asahkan jeniak bayak situ elok paham memutus sadundun doa jauh sau. Sinan hidayah keturunnya. Tak ada kunci tak terbuka nak. Sebab tak kalau tak cetak kuro-kuro orang membuat anak kunci. Carilah sampai basuh di mana letaknya anak kunci. Dia itu ayah ingatkan. Kok nak tahu rajin bertanya. Nak pandai sungguh beraja, nak arif kuat menyimak. Nak mulia tapati janji, nak tuah di budi bayak, nak kayo pandai bime. Ku iyo parangkat dihadang, nyampang amanah berterimo. Langkok-langkok senjata diri nak. Pagaran laia dengan batin tuntui ilmu sampai dapat. Asahkan namuh menyimak, guru berserak berkuliliang alam takambang ketuladan. Barajalah ke bakih pisang, ba'a bana rasio pisang nak. Idui anyo sekali joak. Umuan tidak panjang ame. Tapi bapantang mati mengaris yak sabalun buah mengalupak walau jantuangnya kata ulua. Pagi di pancuang patang tumbuh di papek bataruak juo cakoroge kini badaun. Paneh bermusim tak nyolaiwa, dek ribui aram tabokekkan sampai maurai bunga manda. Tumbuh hisuak berbuah labek menyirah sebalik tandan di mata nurang sanagari buruang di pipi barsaki. Deklah sampai niat mengkasui, membari guno bakulil yang tarago indak disintuah nak inyo ketumbang rabah surang dilamati tunduak ke bumi. Umua usai tugas selesai jariah hendak dikenalai bianan satu menilainya. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah hidup pisang lukisan hadis pada alam. Khairun nas yang fa'un nas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat untuk orang lain. Atau baguru pulau kebaringin nak tumbuh menangah-nangah padang. Dari jauh jadi pedoman lahan pia jadi tumpuan tampek bepuhun dagang singgah. Daun rimbun menyusun siriah ibarat atok kebata dua umpama payuang kebalinduang. Dahan gampa baurek tunjang menyatu hunjam ke bumi kok sakah pentang maimpok. Buah nan indak labek bana, gadang sekiro makan tunai. Nyampang lareh gugua ditampuak jatuh menimpa orang lalu alun menyeso nan di bawah. Diurek malantai tanah indak nan tumbuh luar rumput. Rumputnya gatia-gatialan cola piak perdani hijau. Haluih lunak bak bulu kucing tampek musafir lapehara. Itulah sifat dek baringin nak. Walau bapanih kehujanan tumpuan angin julim bubu meliwak ditimpa badai. Namun baalah bana penangguangan nak dek janji ikarata gua ikhlas sebagai payung panji sinan hakikat bahagia. Contoh nan sudah pada alam tuladan bagi pemimpin. Suko jerilah diperbanyak sabar tawakal dilabiahi.